Shalom, shalom les amis. Ndabaramukije meze neza, meze bien, mumeze kwa kundi mba nifuza kuma mumeze. Ni MC Shalom kuri microphone. Nkuko mubibona uno munsi twabazanye ahantu hameze ukuntu. Uno munsi muri za nyubakwa ntituri mu wiki n'ibiki, ariko uno munsi turi ahantu hameze gutya. Murabibona iki kibanza n'iki murakibona, ni ishengero gitwa Dynamic Synagogue of All Nations. Ahantu tuje mu bikorwa, ahantu badutumiye, ahantu bimeze neza. Ndiko numva bimeze neza, reka ndabazana hano hantu bakunze Ndufacom TV. Nizera ko muzakuryoga, nizera ko muzakumera neza. Ibi bintu nibizakurikira, nizera ko bitaza kubacika kubera ko ni ibintu bimeze neza. Akana gatego nari nabazaniye uno munsi, nizera ko bimeze neza aho muri. Reka tuze iri shengero baradutumiye, ntituzi ngo ni bande, ariko tuza kubimenya mu nyuma, tuzagira aho tubajije, tuza kumenya tuti ni bande, ivyateguwe n'ibiki. Kaze Yes, nkuko mubibona murana ko ibintu bimeze neza, ibintu bimeze sawa, ibintu bimeze ukuntu n'amavuta, ni ibintu bimeze neza. Nabwiye yuko ibintu si vya bindi ukuntu si kwa kundi, nubwo ikibanza ari kimwe. Ndababwiye ko ari Ndufacom TV, ntikiga tubanyoteza tuzana ibintu bimeze neza, bimeze sawa. Mubona yuko turi mu kibanza cyo guhimbaza Imana, ikibanza cyo gutazira Imana. Abantu bakora himbaza no barakizwa, abantu bako bararira kubera umunezero, guhimbaza Imana no gutazira Imana. Ni Ndufacom TV tubazana mu bihe vyiza, ibe biryoshe byo guhimbaza Imana, ukumva uri en connection, ukumva umerewe neza, ukumva ebana ibintu sawa cyane. Nkurikira ndakumurikire ni Ndufacom TV. Ibintu muri ko murabona rero nibaza yuko muri ko murabona, nkuko mubona nabwe ntituza kumenya mbega ni bande baduteguriye bino bintu. Ni umugwi witwa Immolators Team. Immolators Team bariko bakora muri kano kanya ko bakorera ibikorwa byabo muri Dynamic, benshi bayita muri Dynamic, ariko nababwiye canke mwabonye uko hitwa tucinjira. Ibintu bimeze neza rero, nizera yuko muri ko muramererwa neza. Abariko badukurikirana ndiza yuko mubona ibintu bimeze neza. Nimba ufise umutima guhimbaza Imana mu vy'ukuri, ibi bihe nk'ibi biba bikenewe. Ibihe wumva ukeneye kuruhuka, ibihe wumva ukeneye kumva umerewe neza, ibihe wumva wosiga n'umwana ukamanza kuvuga ati akakanya nakiwanje n'Imana, akakanya nakajewe na Mungu, akakanya nagutazira Imana. Muravyumva neza yuko rero twadushaka yuko abantu mwese mwiyumva, abantu mwese mwisanga mu bihe byo guhimbaza no gutazira Imana, nkuko tubazanira ibihe nk'ibi. Tubibutse yuko ikiganiro tuba turimo nigenda cyo guhimbaza Imana. Igihe rero turi muri ibi, nimba hageze gusirimba, sirimba nawe. Nimba hageze gutamba, tamba. Nimba hageze gusenga, nawe senga, kubera ko birakena yuko ugira usane n'Imana, birakena yuko ugiranira ubumwe canke
ugiranira ubusabane mukagiranira connection mukavugana mutimana none kumenga urandenze ibintu bimeze neza cyane rero tubandanye turi kumwe isegonda kurindi ntucikana kamwe gatoya murana ko turiko turahimbaza Imana sinifuza yuko usimbwa n'akantu na gatoya. Come on turabandanya. Yameza utuye kwikira mu mwanya wo guhimbaza Imana. Haleluya. Yesu ashimwe. Haleluya. Barishimye. Ungire Yesu wawe. Uruse kuraba kuzi ya mchafu. Kuko ayana n'umunsi. Haleluya. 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 Kwakira abandi bakozi b'Imana dufasha guhimbaza. Haleluya. Abakozi b'Imana n'abana b'Imana n'inshuti z'Imana. Haleluya. Yesu ashimwe. Imana ishimwe. Haleluya. Reka tubakire. Haleluya. Ndaza kuryoherwa nitwabakira neza mu izina rya Yesu. Kuko n'umugisha ku buzima bwacu baritanze kugira ngo tube turi ngaha bashyize ingufu bashyizemo byose kugira ngo duhurire hamwe n'umutima umwe duhuje umutima wo guhimbaza Imana mu izina ryacu. Haleluya. Rero tugomba tubakire turashaka kwakira Immolators Team n'amashyi menshi ku Bana. Amashyi menshi ku Bana mu izina rya Yesu. Haleluya. Yesu ashimwe. Ayo mashyi se ya Immolators Team ari Imana yabo mu izina rya Yesu. Amashyi menshi ku Bana mu izina. Haleluya. Turabakiriye ubane nawe guhimbaza kandi nuwahimbaza Imana n'umutima wawe wose. Haleluya. Amashimwe yawe araza kuduga abe ikimazi abe umubavu umota neza imbere y'Imana mu izina rya Yesu. Haleluya. Abiteguye. Haleluya. Abiteguye. Haleluya. Reka tubakire mu izina rya Yesu. Haleluya. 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 Aho babiri cyangwa batatu bakoraniye. Haleluya. Haleluya.
kubera gusa ko ari dimanche ukiza mu rusengero rw'Imana ariko ndagomba ngo muri kano kanya tugiye gufata n'akanya gatoya ubwira ijwi ry'Imana. Haleluya. Ndagomba kuguha wa mutima wawe, reka usuke uwo mutima wawe kuri imbere y'Imana, reka ibyo byibwiro byawe ndagatego namwe ibibamo byose utazi izina ry'Uhoraho. Ndagomba ngo dufate umwanya wo gutaza Imana. Haleluya. Ndagomba gufata akanya uganire n'Imana yawe. Mwami turagushize hejuru, uri Imana y'ubwiza, uri Imana yo kwizera. Uno mugoroba twakora n'Imana
tubaze guhimbaza Imana kuri uyu mugoroba tugiye kuja amasibuka ku mwami wacu amasibuka ku mwami wacu. Yes. Hey, yeah. Amasiyatsi kuja Oh yeah,
Azanga atabikoze mwarabya amazuru. Ugatoye izina ubwira ko ari mwiza kabisa. Imana ishimwe. Uri mwiza kubera ntabwo uri mwiza kubera ko make-up iri fresh cyangwa ibyo byagenze neza oya uri mwiza kubera usa na Yesu mu izina rya Yesu. Haleluya. Ibyo turi byo nuko twikoze ibitugira beza ariko ikitugira Yesu ikitugira beza ni Kristo Yesu ari muri twe. Imana ishimwe. Sura kandi murabe umubwire muraberewe. Kubera navyo bija ku marevo umuntu wese abemba kuri levo yiwe. Nobika basi biruguru iyo babapereje bavuga ati nabere waba muri gute. Ntabwo naraba agafoto asigaho muri segonda nawe avuga ati natwitse kabisa. Ubukara turahumiriza. Uyu ni jewe cyangwa si jewe Imana ishimwe. Imana igukure ku rugezo uri kugushyire ku rundi rwego mu izina rya Yesu. Hallelujah.
Yesu bakunzi turi kumwe n'ukuri nizera yuko wagize ibihe byiza, wagize ibihe byo guhimbaza Imana, wagize ibihe byo gutazira Imana, wagize ibihe byo gusenga, wagize ibihe byo gusubira guhura n'Imana yawe, ibihe byo kongera kubwira Imana uti Mana merci vraiment, merci quand même, uti quand même ndanezerewe cyane, ukabwira Imana ko uryohewe, hanyuma nayo kubera ko ka merci burya ngo kamaze imicungwe, amapera, imyembe y'abapatiri bivanye nuko bacaguma bavuga ngo ndakongeye n'Imana nayo nuko burya nayo iraryoherwa, irafisa ako kantu kuko ihimbarwa n'umuntu ayishimye cyangwa akayishimira. Ndabibutsa yuko iki gikorwa cyari cyakozwe, hari abatumire, hari umutumire yitwa Yannick Uttar, musanzwe mumenyereye mu biganiro bitandukanye tumaze iminsi dukora muri Ndufacom TV, nawe yarahari, nazo yuko mwagiye mubona amasanamu mwamwe yiwe yari present muri ico kibanza, kandi nawe yakoze nkuko mwagiye murabikurikirana. Rero nawe ukanya twayaza avuga ati narishimiye cyane ubu butumire, narashimye cyane nkibona invitation, narashimye cyane nkibona umugwi Immolators Team bantumiye, ibintu bigenda neza cyane. Tuyaga n'umu MC mushitsi yari kuri microphone, mwamubonye yari karagerageza kugira ngo ibikorwa bigire vibe, ibikorwa bigire intumbero yavyo, yagerageza kubishyira mu murongo wavyo, kandi yakoze neza cyane. Merci beaucoup mushitsi. Yanatubwiye kandi ku kijanye n'ukuntu abarongozi b'urusengero bavyakiriye, ndavuga ku rusengero rwa Dynamique, bavuze ko bavyakiriye neza kandi no munsi baryohe, nta utoshimira ibikorwa vyakozwe. Mu vy'ukuri na jewe mes amis naryohewe, ni vy'ukuri naryohewe cyane. Twavuganye kandi no ku ruhande rwa Immolators Team, aho Darlene Dada asanzwe userukira, yavuze ati mu by'ukuri twaryohewe, uko twari tuvyibaza siko vyagenze, ahubwo ibintu vyagenze neza cyane, kandi mu by'ukuri iyo ibintu bibaye mu Imana bigenda neza cyane. Twavuganye kandi no ku bari basanzwe bari baje nk'abarorerezi, ariko baje mu guhimbaza Imana canke baje mu bihe byo guhimbaza Imana vyateguwe n'uno mugwi, bavuze bati ni sawa. Twaze n'uwitwa uyu mudada yari yitwa yambwiye yuko yitwa Shimene, yavuze ati vraiment nashimye. Ndabashimiye mwese twari kumwe, mu by'ukuri byagenze neza, ibintu byagenze sawa. Ibihe byari ibi ariko ntibihereye aha, ariko tuzongera tugaruke mu bihe nk'ibi, ibihe byoshe nk'ibi, ariko Ndufacom TV tuba turi kumwe, mukadukirikira, tukabamurikira, tukagerageza tugahana umuco nk'uko ijambo ry'Imana dusaba kuba umuco. Ndabashimiye cyane rero mwese twari kumwe, ibihe byiza nk'ibi tuzovyamamwo. Yari MC Shalom kuri microphone, nk'uko mubizi, mba nifuza ko muba mumeze neza, nizere ko mumeze neza, mumeze sawa, mumeze bien, ibihe byose murimwo mugira umugisha. Ciao ciao.